parte del comportamiento del hombre. ¿Notaste algo más? ¿Puedes decirme qué es esto? Si bien lo primero que salta a la vista es el raro comportamiento que su padre tiene mientras duerme, su nieto notó una extraña sombra que aparece a un costado de su almohada. Una sombra que se mueve y que nadie ha podido explicar. No obstante, lo más impactante es cuando te fijas en la sombra que proyecta su rostro. Notas que el ojo de la sombra pareciera tener un sutil brillo. ¿Cómo puede esto pasar? ¿Podrán los demonios de este hombre ser completamente reales? Número 2. El siguiente registro nos demuestra que en cualquier momento te puedes encontrar con situaciones inexplicables. Ya sabes, si sigues mis videos tendrás claro que estas cosas le pueden ocurrir a cualquiera. Un ejemplo claro de lo que te hablo viene demostrado en el registro que un seguidor de Panamá quiso compartir con nosotros. En su correo él aclara que en este lugar increíbles manifestaciones han estado produciendo en el último tiempo. Sombras que se mueven en diferentes direcciones y extraños sonidos provenientes de una casa en específico, la que ahora ves en pantalla. El muchacho nos asegura que el inmueble hace muchos años que ya se ha abandonado. Nadie quiere vivir en él, precisamente por los fenómenos que se producen. A pesar de las creencias, nadie había captado nada. Eran simplemente rumores. Hasta ahora. Hay una burma y se fue. Este es el único registro que poseen para demostrar que esta casa está maldita en verdad. Después de todo, ¿cuál podría ser la explicación de esto? Número 1. Y nos despedimos de este video mencionando algo que tú ya conoces. No es la primera vez que lo digo. La materialización de espíritus nunca se produce como lo intentan mostrar en las películas de terror. En aquellas películas siempre se muestra lo paranormal, lo extraño, como seres enormes. Seres definidos que llegan para atacar a los malaventurados. Pues verás, por lo general y para aquellos que han asegurado experimentar eventos así, estos se manifiestan de una forma completamente diferente. Se manifiestan como sutiles sombras sin una forma definida. Y para ejemplificarlo, terminaremos con dos registros que comparten una misma posición. El primero llegó a mi poder gracias a una seguidora de Arkansas, Estados Unidos. Ella me envía el siguiente registro que fue captado por las cámaras de seguridad de la empresa en donde trabaja su novio. Él le contó que ya existían rumores de que cosas extrañas ocurrían en el lugar. Objetos que desaparecían, ruidos que solo los guardias escuchaban, entre otros. Nunca pudieron captar nada hasta el video que estás por ver. Registro que ahora tiene intimidados a todos los trabajadores de la empresa. Observa.
Después de ver este impactante metraje, nuestra seguidora nos relata que ya nadie se atreve a cruzar por aquella puerta. No tan solo por abrirse sin explicación, sino que principalmente por el desconocimiento que provoca aquello que se observa segundo antes. Dígame. Una misteriosa forma que hasta ahora nadie sabe qué es. El segundo video de este puesto fue enviado por un suscriptor de Italia, que nos muestra uno de varios registros que posee. Registros que se producen en la casa de su fallecida abuela. El chico comenta que siempre tuvo un fuerte vínculo con ella, por lo que luego de su muerte y de vivir un tiempo en su casa, ha notado un ambiente muy denso y extraño, razón que lo llevó a colocar cámaras con sensor de movimiento, logrando grabar el video que verás a continuación. Aunque la imagen es oscura, se notó como instantes antes de que nuestro seguidor apareciera, una extraña sombra hace notar su presencia en el lugar. Tanto así que incluso, si te fijas bien, alcanza a mover la cortina del fondo. ¿Tendrá algo que ver esta extraña sombra con su fallecida abuela? Su estrecho vínculo que tuvo con ella en vida facilitará este tipo de manifestaciones. Nos demostrarán estos videos que efectivamente convivimos con presencias que están más allá de nuestro entendimiento. ¿O serán simples coincidencias? Dime qué es lo que crees debido a que este video ya ha llegado a su fin. Soy Breakman y este ha sido tu break.